«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Искусство. Сәнғәт. Парк искусств. Сәнғәт паркы. Парк искусств. Сәнғәт паркы. На инвестиционном часе в правительстве Башкортостана обсудили проект общественного пространства «Парк искусств». Башҡортостан хөкүмәтендә инвестиция сәнғәтендә сәнғәт паркы йәмғиәтселек киңлеге проекты ҡаралды. На инвестиционном часе в правительстве Башкортостана обсудили проект общественного пространства «Парк искусств». Башҡортостан хөкүмәтендә инвестиция сәнғәтендә сәнғәт паркы йәмғиәтселек киңлеге проекты ҡаралды. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».